المتقين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن الصحابة والتابعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الأحباب، أيها الحفل الكريم، نحييكم بتحية إسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونشكر ربا جل فاضت مواهبه لنا، وطريق الحق قد لاح لاهبه، ومورد أهل الله بانت مشاربه، تلألأ بدر البشر لاحت كواكبه، وأدبر حزن القلب ولت غياهبه. إخوة الأحباب، hari banda kaŋ iri salama araŋ ga da silaamataray fooyaŋ, iri ye ga salaatu daŋ Irkoy diya ga, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu. Nga ga ci hala iri ga furo iri wane mawdu'o bumbo kaŋ ga ci tariikati tijjaniya wane bayaano ra. Nga ga ci iri ɲa-ka-fo-siney kaŋ yaŋ go ne kaŋ ci tijjaniyey, ay ga yaamaryaŋ toonandi i do. Zama ay wo boro no kaŋ لا يأخذني في الله لومة لائم. Foyrayko wane foyray se, ay si ba iri ma fatta iri wane manhajo kaŋ boŋ, zama nga ga ci cimo. Ay mana ka ne Wulimi kwaaro ra, ay ma bay kulu darandi ma ga. Sariya no ay ka ga bangandi, iri borey fonda bayaano no ay ka ka no. Yaadin ga a ga waajibi alfa iri ma bayaano te borey se dalla, dalla, dalla. Yaamaryaŋo day kaŋ iri ga te iri ɲa-ka-fo-siney se, araŋ ma hin suuru, tijjaniyey. Araŋ ma hin araŋ biney, araŋ biney ma si waasu. Araŋ ma kookari araŋ nda alsilaamey me nda me, araŋ ma goro ga te ɲa fo, baaba fo, wo kaŋ Irkoy diya ci nooya. Amma waazuka bumbo, wala i ma ne waazuko yawo kaŋ go ga alfagey lakkal sambu, a mana ka bay kulu ma ga, a mana ka kala tijjaniyey ma ga. Da ni ma i ne alfaga waazuko ka alfa, Niger boro no, tijjaniya no, manci tijjaniya no alfa, a ga hagu da ni wo alfa no, alsilaama cimi-cimi, ma koy ga ziyaara yaw no kaŋ iri du. Manci araŋ ga ka ga miila hala araŋ ma sakulla tunandi a se no. To, booro-booro yaŋ kulu kaŋ i goono ga te, ay wo si ga ay lakkalo sambu. Ay mana ma alfa kulu kaŋ salaŋ jina. Nga ga ci wo kaŋ bayaano kaŋ a ga tilasandi ay ma te. Nga ga ci alfa, ni kaŋ ga ba bayaani, ay wo yaw no ay kay goy fu koyo kwaara, alfa, nangu kaŋ i salaŋ kaŋ mana yadda nd'a, nangu kaŋ mana faham nd'a, kay fu koyo kwaara. Ni si koy ga goro ni kwaara, ni raajiya boŋ wala teela boŋ ga ne ma ka. Araŋ di, alhamdulillah, alfa, ay mana koy teela do, teela no k'ay do. Ay na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu. Wo kaŋ iri ga ci ga ci, iri na waazu yaŋ te bifo kaŋ hanse ga dooru boro yaŋ ga, magar waazo din no, a bone ga ba ay ma bayaani kayna fo te jina kaŋ zinayzo wane ciito. I ne alfaga yawo ne zinayze a si furo aljanna. Ya wo no i ne wala? Alfagey bay kulu kaŋ ne alfaga yawo ne zinayze si furo aljanna, wallahi bora haw alfaga yawo ga, ye ga koy ga teela guna ma boori. Alfaga yawo manci diyaw kaŋ ga ka ga tashari. Wahawi si ga zumbu a boŋ. Irkoy diya no alfaga yawo ne zinayze si furo aljanna. Da ni ga kakaw, ma koy ga kakaw da Irkoy diya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, manci alfa yawo no na ne. Haŋ kaŋ hane aaya din zumbu, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, na aaya zumandi Al-Walid ibn al-Mughira boŋ, cafari bambata no. Ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne, ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم. Sifaw yagga no, bora ne i na nga sifa nda ne, wala? Bora ka ɲaŋo do, Al-Walid ibn al-Mughira. A ne, wallahi, Irkoy diya, na nga sifa nda sifaw yagga kaŋ a hakko kulu nga ga bay nga ga, kala day kokor banda wano kaŋ se i ga ne zinayze. Ala ayyati hal, a ka ɲaŋo do, a ne ɲaŋo se, to, إن لم تصدقيني الخبر، Darabtu unukaki. Da day ni mana ci ay se cimo hala ay wo yaadin wala ay manti yaadin no, ay ga ni jidda pati. Ɲaŋo ne a se a mana to ya wo. A ne, kana abaka inninan. Ni baaba manti kala innini no, boro no kaŋ a si hin ga wayboro muraadu feeri. Ay go day ga goro a do no. Jaahiliyataray ra wayboro si tubu, hala alsilaamataray ga ka, wayboro manti fuutaray. Alsilaamataray no ka ga wayboro no darza. Waati din ga, nga no Irkoy diya, Walid bin Mughira, ɲaŋo ne a se no, makkantu ra'iya min nafsi. Ni baaba kurko kaŋ ga haggoy da almaney, ay n'ay boŋ salla a se, ni wo kurko din ize no. To, kala a jiiri 18 banda ga no a ma sanni wo-ne wo. Nga no, alfaga kaŋ ga ci tafsiiri koyo Saawi, a go a ra, ni ma koy ga a guna. Saawi, a ga ci iri se ga ne kaŋ a ka hadiisi ra. Hala a ga to sanni wo din bumbo mo, a ne, inna nutfata ghaliban iza khabusat khabusa alwaladu. Mani wo, waati kaŋ cine alfa mani ziibi, kulu izo ga ziibi. To, alfa, boro kaŋ ka ga zina ize sifa, ga ne a ga furo aljanna, ifo me no a feeri borey se? Zina me no bora feeri, wala manti zina me no bora feeri? To, alfa, da day ni wo manti zina ize, ifo se no zina ize wow yaŋ ga doori ni ga? A se no wo kaŋ ay ga ma, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Irikoy subhanahu wa ta'ala wo hari kaana no, a si yadda mo kala day da hari kaano. Aljanna ziibi ga furo a ra. Alfa, leebu kaŋ Irikoy bumbo na bora leebandi din da ga ne bora wo ya-cine no. Leebu no bora, Irikoy leebo kaŋ a na ni leebandi nda, ni ga furo nda aljanna. To, a ka i ne, hala hõ hadiisey wa tafsiru follonka ra, Hashiyatu Sawi ala tafsiri Jalalayn, hashiya ra, ni ma koy ga guna tafsiro din do no-din. A ne, a ka hadiisi ra kaŋ Irikoy diya ne, manti alfa yawo no ne fa. Irikoy diya no ne, la yadkhulul jannata waladu zina, wala waladuhu, wala waladu waladihi. Zinayze si furo aljanna, Irikoy diya ne, zinayze izo si furo, izo izo si furo. Irikoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a ne koyne hala wo ka sohõ hadiisi ra kaŋ nangu follonka ra no a go, ni ga gar hantumante. Irikoy diya ne, a ne kaŋ, a ne alfaga, a ne, warada fil hadis anna awlada zina yuhsharuna yawmal qiyamati fi suratil khirdati wal khanaziri. Kayando hane zinayzey man da me, Irikoy g'i tunandi no, foono nda biɲɲa nda alade suura ra. To, ba ni ne a ga te laabu, i ga te laabu day no, i mana furo aljanna me. Wala? Aljanna no Irikoy diya ne i si furo. Nga da ni mana furo aljanna, da ni mana te laabu alfa, Irikoy ga ni daŋ ifo ra? Ga ni daŋ jahannama ya. Irikoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, a ka hadiisi ra a ne, la tazalu ummati bi khayrin ma lam yafshu fihim waladu zina. Fa iza fasha fihim waladu zina, yushaku an ya'ummahum Allahu bil azab. Nga tommantey sifay, i go da gomni, i ga du gomni fanna day zinayzo mana ba i ra. Da day zinayzo ba i ra, a ga te kaŋ Irikoy g'i kubandi nda nga wane balaawo. Ifo no ga zinayze, da manti zina? Manti alfa yawo no ci, Irikoy diya no na ci. Da ni si yadda nda Saawi tafsiro, ay ga ni no tafsiro kaŋ ni ga yadda nd'a. Koy ga guna Ibn Kasir tafsiro ra. Ibn Kasir kande hadiiso kaŋ a ne, la yadkhulul jannata waladu zina. A ne hadiisi no kaŋ i fili ga fun Irikoy diya do. Ibn Kasir binde a tafsiro hala a ga ti sarto kaŋ a daŋ ga ci, hadiisi kulu kaŋ da'iifu no nga ga ci kaŋ hadiiso da'iifu no. Wo kaŋ nga sikka ga, a ga ne wa fihi nazar. To, hadiiso a na filla, a mana ne da'iifu no, a mana ne fihi nazar, a tabbatandi, wo-din no ga tabbatandi se kaŋ hadiiso ya sahante no. Amma da i ga ba i ma ne ngey ma yadda nda hadiisey, zama i da no. I wane jine boro hanney kaŋ ci Abu Jahali nda Abu Lahab yaŋ ce banda no i goono ga gandi. I ceeci Irikoy diya ga a ma kande ngey se daliili me. Kaŋ annabi ɲamma no, Irikoy diya kande hando a kortu alfa, i ne kay, kottante no a ga taari. To, mana alfaga ga taari, wala Irikoy diya ga taari wo, a si alfaga di dambara kulu. Da ni ga taarandi, koy ga taarandi da Irikoy diya. Alfaga mo hunkuna ay no ga kay Ibn Kasiri nga nda Imaamu Saawi koyo nango ra hunkuna. Ay no ga kay i nango ra, a go tafsiro ne ay se ne ya a go i ra. Irikoy diya no i ne. Yaadin ga alfa hunkuna, may no ga ba i ma ne, zinayze ne ya a ma ka ga furo ni jine ga jingarandi, ni ma gana ga jingar? May no ga a te? Hajaŋ ize fo no ga a te. Da i na ma i ne arwasu ne ka ni kwaara, a ka ga te mate, a ka ga arwasay ni kwaara, ni ize way, ni bay kaŋ ize yaamo no arwaso, ni ga hiijandi a se? Da ni koy ga hiiji, ni ka ga gar ni ma kokor banda ga, ni ma wallahi koy ciya ize yaamo no, ni ga a sambu? To, ifo se no Irkoy ne wa si zina bumbo? Zina wo, nga zina teero, nga nda zina izo danga taalo no nda taali teeko. Taali no nda taali teeko, alfa. Yaadin ga alfa, Irkoy se, araŋ ma ceeci alfa. Wa suuban alfa kaŋ ga araŋ waazu. Zama fanna day da jaahil no ga ka goro ga waazu alfa. Ihinkanta mo, ay mana bay ma salaŋ i boŋ fa. Amma a ga tilas ay ma salaŋ. Alfa kulu kaŋ haawi sinda, zama alfagey kaŋ na ngey waazey teeyaŋ din. Ay kaaseetu fo kaŋ i jin ga te Muhammadu boŋ Abdul Wahhab boŋ, wala? I ka, i na kaaseeto din da alfaga ka ga te danga da iri nda nga no go mukaabala. A ka ga kaaseeto daŋ habo ra, wiiza i ne, hey, alfago wo, nin da a mana di care, nin da a si ba care bay. Alfa kaŋ ka ga taari. A ga ande fondo kaŋ borey waazu, to tangari koma yaŋ no go ga araŋ waazu. Tangari mo manci a kala munaacifitaray aaya no. Imam Maliki ne, la ta'khudhu al-ilma an salasin. Boro ma si bayray ta, an arba'atin, boro taaci do. An safihin mu'lanin bis-safah, wa an sahibi dalalatin yad'u ila dalalatihi, wa amman yu'rafu bil-kadhibi ala an-nasi walaw kana yasduqu fi hadithihi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa amman la ya'rifu hadha ash-sha'na. A ne boro taaca kaŋ do boro si bayray ta ne, saama kaŋ ga nga saamatara bangandi, da boro kaŋ alfa, i ga a bay no kaŋ a ga tangari borey ga. A ne, to, ba bora goono ga cimi nga wane hadiiso ra, waazo ra no araŋ ma si hangan a se. Hala ni ga ka ga ne, alfaga ne ya-cine, ne ni mana yadda nda Irkoy diya sanno. Alfaga wahayu si ga zumbu a boŋ, sariya si ga zumbu a boŋ. Araŋ alfagey ra afo kaŋ i ga yadda nda a sanni mo, kaŋ ci Ibn Kasir, a sanni no a sambu ga araŋ no. Yaadin ga, wa haza ma nashhadu ya ibadallah. Ihinkanta i ne Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, tangamo kaŋ furo nga nda boro da care game ra. Ay ne, gaakasinay wala alsilaamataray, mate kaŋ cine Muhammadu bun Abdul Wahhab na gaakasinay da Sheikh Ahmad Tijani mana gaakasinay. Alsilaamey ga araŋ hã. Yawmal fathi, fathi Makka. Susuba ra, kutuba kaŋ Irkoy diya te. May no ga a bay? May no ga waani kutuba? Da Muhammadu bun Abdul Wahhab wo boro hanno no, wala alfagey kaŋ yaŋ go a mazhaba boŋ kaŋ ne ngey go ga tangama te boro hanno no, kulu araŋ ga maa. Ifo no a ne kutuba ra? A ne, inna Allaha harrama Makkata yawma khalqi samawati wal ardi. Wa hiya haramun ka hurmatiha ila yawmil qiyama. Wa la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhiri an yusfika fiha daman wala ya'dida shajaratan. A ne, Makka wo, Irikoy n'a harramandi no haŋ kabay kulu se a ma taali te a ra. Han kaŋ hane Irikoy na beena nda ganda taka. Ya wane Irikoy diya ne. A ne Irikoy n'a harramandi mo kala a ma koy kayando hane boro ma taali te a ra. A si halal alsilaama fo kulu se kaŋ cimandi nda Irikoy nda han kokoronta bora ma kuri dooru a ra. Muhammadu bun Abdul Wahhab na kuri dooru a ra wala a mana dooru? A borey n'a dooru wala a mana dooru? Irikoy diya ne, Irikoy n'a harramandi a n'a te. A ne, hala, hay, hadiiso ga ku. Hadiiso kokoronta, a ne, da day boro fooyaŋ kaŋ ga ba ngey ma woodin te ne, Irikoy diya na kuri harro ra. A ne, ma ne bora se kaŋ nga hinne se no Irikoy n'a halalandi leera follonko kaŋ ra i na fitiyaŋo te. Leera banda Irikoy n'a harramandi, a si halal boro kulu se woodin banda. To, mate ni te alfa boro kaŋ ne sunna gaakasinayyaŋ ra no nga go? Nga no ga ka ga te ya-cine nda ya-cine. Alfa, iri wo da iri ga salaŋ, iri si salaŋ boŋ ga. Iri si ka iri tanje ga ga haw boro ga. Ay ne araŋ se, Seek Ahmad Tijjani te gasiyaŋo banda i na hawariyaŋ te a ga, ay salaŋ bifo a boŋ, wala? Seek Ahmad Tijjani wo te gasiyaŋo banda ne da ne no, zabana ku kayna hala hawarey din ga te. Amma alfa ga waazu no bi cin asuba i na tunandi nda ngey hawarey. Sanno i ma pati, i ma ne alfaga ne ya-cine. Mate kaŋ cine ay na ci araŋ se bifo, i ma ye ga koy ga kaaseeto daŋ i ga di a. To, alfa, da ni ga ba mukaabala nda alfaga no, hala ni ga ne, ni ne, ni adresu no a se, ni na a sa ma ka Ɲamay ya-cine, hala ni ne mo, ni ga mooto nooru bana koy Ɲamay wala? Alfaga go ne. Hala ni ga 8000 te aller-retour da wala hay da kayna. Alfaga go ne, hala 40 wala 50 kaŋ da ni na a do ga yaŋ da ni nangu kaŋ ni go. Makka, Amma borey din kaŋ goono ga sanno te, hakiikatan ay goono ga ci borey se kaŋ ay ma waazey, ay ma i nassey, d'i ka abajada no ay g'i cawandi jina. Ay m'i cawandi nda nahawu, i lafazey si boori, i go ga iri zarmay alfagey haawandi, jaahilyaŋ no. Ay si tangam nda jaahili. Ay si tugante kulu bara. Alfa kaŋ ni ne ni du a kaaseeto, ni nda mukaabala kaŋ ka ga nga ni kwaara ra, a te handu fo maananta sohõ, a go no siw, raajo boŋ ni ma koy kuuwa haŋ kaŋ ni ba. La, ay si koy, ka nin kaŋ ga nd'ay muraadu, ay sinda i muraadu. Ni kaŋ ga nd'ay muraadu no ga ka, ni ma ni muraado feeri ma dira. Wo kaŋ iri ga ba silaamey ga, iri ma i mo hayandi ne. To, Muhammad ibn Abdul Wahhab kaŋ na kuro wo dooru, a taarifo iri ma sambu, iri ma ye ka Sheikh Ahmad Tijani taarifo sambu. Sheikh Ahmad Tijani, Sahra'ul Kubra, désertu bambatey, kaŋ go Mauritanie, ay, kaŋ go Maroc nga nda Algérie game. Araŋ ma koy ga guna nga nda annasaarey tangam kaŋ i te, tangam kaŋ nga nda annasaarey tangam nda care. Nga nda cafarey no tangam nda care, alfa. Tangamo din ra i na ize fo wi, ize fo daray, hala hõ ka si man bay nangu kaŋ hara go. To, da ban kaŋ alfa, ni ka alsilaamey no, ni ka ga gar tawaafa boŋ, jingaryaŋ boŋ alfa, jumma jingaryaŋ boŋ, ni ka ni n'i wi. Muhammadu bun Abdul Wahhab nda nga jama, boro kulu g'i taarifo bay alfa. Borey wo fo no tangam nda silaamataray? Seek Ahmad Tijani mana silaama folloŋ wi, a mana boro kulu dooru. A se no ay ga ci araŋ se, ikhwatul ahbab. Iri mana ka toonye. Tagabaati, kaaseeto kaŋ i ne ngey ma din. Tagabaati no iri n'i te, wala? I ma naŋ iri ma ye nda care fu Ɲamay. Wala? Da i ga ba wey din. Da ni ka ga ba mo bayaani wey din, tagabaati kaaseeto kaŋ ra i ne boŋ ciiti alfa. Salaatul Faatihi no i ne baŋ kaŋ i n'a daŋ ɲaŋo nda baabo tirhawo ga, tirhawo sara. Wala? To, tirhaw kaŋ sara ize ka, mate i ga ne izo se? Ngey no na ciiti ngey boŋ se, manci ay no ne. Salaatul Faatihi no i ne baŋ kaŋ tirhaw kaŋ ga i na daŋ kulu tirhawo sara. Tirhawo din ga mo no i ka. Wo kaŋ g'ay sanno cimandi ga ci kaŋ ay ne zinayze si furo aljanna hunkuna tun ga doori kulu ga. Ni manci yaadin, ni fo se a ga doori ni ga? Irkoy diya no ne, manci ay no ne. A ɲa ka fo tina silaamey, Irkoy m'iri no waafakay addiina ra. Irkoy m'iri no waafakay addiina ra. Araŋ ma bay kaŋ Tijjaaniya kaŋ boŋ iri go, Tijjaaniya manci ya kala cimi fonda no. Cimi fonda no kaŋ ussisa bis sunnati wal furqan. Irkoy diya sunna, nga nda Irkoy subhanahu wa ta'ala wane hadiisey, nga no i na sijira nda. Nga boŋ no ga ci fondasiya kaŋ boŋ i na cina. A se no Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu a ne, إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فاعملوا به، وما خالف فاتركوه. A ne, hay kulu kaŋ araŋ maa i ne ay wo Sheikh Ahmad Tijjani ay no ni ne, wa sambu ga deedandi sariya wane neesijey ga. Araŋ goono ga hangan? Sariya neesijey ga ci Kuraana nda hadiisi. Da a waafaku nd'ey, wa goy nd'a, wala? Da a mana waafaku nd'a, Sheikh Ahmad Tijjani wo fay, araŋ ma si goy nd'a. Man ga no a na sanno ci? Jawahirul Ma'ani ra no i na sanno hantum, i ne Sheikh Ahmad Tijjani no na ci, wala? I goono ga sanno ci, malfa i si kay day wey din ga ga ci. Ihinkanta, hala ni ga ka ga ne tariikatu Tijjaniya bid'a no. Wala ma ne ni furo tariikatu Tijjaniya ra ni fatta. Ifo no ni go ga ne din? Maana, astaghfirullaha, salatu ala nabi da la ilaha illallah, hayey ra no a tuubi ga fatta. Tariikatu Tijjaniya day ne. Boro kulu kaŋ araŋ maa ne nga tuubi ga fatta tariikatu Tijjaniya ra, to, hari hinzo ra no ni furo ga fatta. Seek Ahmad Tijjani mana ne boro fo kulu se ma ka tilas ga furo ay tariika ra. A mana ne ma ka ga furo ay tariika ra hay kulu. Ya wo ga ci haŋ kaŋ Seek Ahmad Tijjani na araŋ yaamar da ka ga tasba te ni boŋ se. Yaafa ceeci ni boŋ se. Salaatu daŋ Irkoy diya ga ni boŋ se. La ilaha illallahu ci ni boŋ se. Wo-ne ga ci taalo. Wo-ne ga ci tariikati Tijjaniya. Hay kulu kaŋ go banda hay fo manci Tijjaniya no. Wo-ne ga ci nga no ni ga sambu ni aloomaro ra ga te susubay da wiciri kambu. Wa haza ma nashhadu ya ibadallah. Amma, ikhwatal ahbab, iri gonda sanniize fo no i na Tijjaniyey bay nd'a, hala zaati ba i go ga ne sanniizo din izey. La ilaha illallah, wala? I si ne i se la ilaha izey. Alhamdulillah, i na Irkoy saabu. I na Irkoy saabu. Hadiisi kaŋ go i sahihante ra, Usman bun Affan, a ne, sami'tu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, a ne, nga ma Irkoy diya go ga ne, inni la a'rifu kalimatan la yaquluha al-abdu haqqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. A ne nga go ga ma sanniize fo, araŋ goono ga hangan. Haŋ kaŋ se araŋ ma bay araŋ tijjaaniyey hallasante yaŋ no, boro kaŋ ceeci ngey ma gurjay da araŋ, bora din ga ci halcante. A ne nga ma Irkoy diya me ra, Irkoy diya go ga ne nga ga sanniize fo bay kaŋ Irkoy tamo kulu no si a ci cimi-cimi nga bina ra kaŋ manti Irkoy ga bora harramandi jahannama se no. Umar bun Khattabi goono ga goro, a ne, ana uhaddithukum ma hiya. Ay no ga ci araŋ se ifo ga ci sanniizo din. Ay no ga ci araŋ se ifo ga ci sanniizo din. A ne, wa hiya kalimatul ikhlas, allati alzamaha Muhammadun ashabahu. Nga ci kalimatul ikhlasi kaŋ Irkoy diya nga no a lizimandi, nga no na sahaabey lizimandi nda g'i tilasandi nda ga ne i ma te. A ne, wa hiya la ilaha illallah. Alhamdulillah. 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 Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu. الشيخ إبراهيم الكولخي رضي الله عنه يقول: وأشكر ربا أو وأشكر ربي ألهم العبد رشده، وأصغر أتباعي بريء من الشرك. Nga na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ na nga tamo loyandi nda nga wane kanda, nga wane ganako kayney barre ga fun sirku. Boro kaŋ ne ni se sirki ize wala bora ne ni se cafari wala bid'a ize, ni ci yaadin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wo-ne ga ci shi'aaro kaŋ i na tijjaaniyey bay da hala i g'i ce da. Abu Hurayrata radiyallahu anhu, a ne Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se han fo, hadiisi no i sahihante, a ne, man as'adu nnaasi bi shafa'atika yawmal qiyamati ya Rasulallah. Kayando hane, may no bisa ga zaama ga te saaye da ni kanda? Da ni kanda. May no bisa ga zaama ga du ni kanda ga bisa kayando hane? Irkoy diya ne, kuntu azunnu la yas'aluni an hadha al-hadith ahadan awla minka lima ra'aytu min hirsika ala al-hadith. Za gay ay goono ga ziji kaŋ sanniizo wo boro kulu no s'ay hã d'a kaŋ na kaani, zama ay di ni ga hanse ga batu hadiisi ga gumo. Irkoy diya ne, as'adu nnaasi bi shafa'ati yawmal qiyamah man qala la ilaha illallah akhlasa min qalbihi aw min nafsihi. A ne bora kaŋ hanse ga zaama da nga wane konza kayando hane, ga bisa bora me nda me, nga ci boro kaŋ ne la ilaha illallah. Bora n'a ci da ikhlaasu nga bina ra, cimi, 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 wo-ne no bora n'a ci da. Wala nga wane fundo ra. Alhamdulillah, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri daŋ la ilaha illallah wo koyey ra. Irkoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, i ga ci hadiisi ra kaŋ i ga filla ga funa a do. A ne, laysa ala ahli la ilaha illallah wahshatun fi quburihim wala fi nushurihim. Wa ka'anni bi ahli la ilaha illallah inda sayha yanfuduna turaba an ru'usihim, yaquluna, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana, inna rabbana la ghafurun shakur. Alhamdulillah. Irkoy diya ne kayando hane la ilaha illallah koyey, i sinda faaji, wala i ma ne, a ne i wane saarayey ra faaji kulu no si i ga. Faaji kulu no si la ilaha illallah koyey ga ngey saarayey ra. Araŋ goono ga maa? A ne saarayey ra da han kaŋ hane Irkoy subhanahu wa ta'ala g'i tunandi ga kaŋ ngey wane saarayey ra kaŋ ci kayando hane. A ne danga day waati kaŋ cine i kaati borey ga, i haamey ga kaŋ i ga tun kayando hane. Danga day borey kaŋ yaŋ ga ci la ilaha illallah koyey, ngey no ngey di go ga ngey boŋey kokobe, i go ga laabey kaa i ra, i go ne ngey na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ na hunkuna alhamo feeri kaa iri ga. I ne Irkoy wo yaafako no, boro mo no kaŋ ga kuku gumo. Wa haza ma nashhadu ya ibadallah. Irkoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a ganji boro kaŋ ne la ilaha illallah ni m'a cafarandi, a n'a ganji qat'an. A ne, la tukaffiru ahla la ilaha illallah. Fa innahu man kaffara ahla la ilaha illallah, fa huwa ila al-kufri aqrab. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. A ne, araŋ ma si ne la ilaha illallah koyey se, he, araŋ cafaray. A ne, zama boro kulu kaŋ na la ilaha illallah koyey cafarandi, boro kaŋ na la ilaha illallah koyey cafarandi, to, ma bay kaŋ bora maanu cafartaray ga bisa nduɲɲo wo me nda me. Iri ga gaayi kayna fo, iri ɲaaka fo si no a ma du haŋ ka filla borey se Fulan ciine ga dunguriyandiyaŋ boŋ, danga wo kaŋ iri ci araŋ se yaŋ ra. Ko laawol daɗal. Nanngu ɗo laawol Cheikhna Ahmada Tijani wo, ñalorma darngal yeeso Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o hersoyta. Ka jogiɗen ɗon, jogitoɗen haa satta. Anne wonaa e ɗayne wonɗen. Oo ɗoo ko Niger iwri, en anndaano mo. Kono en annanii ko o haali fii Cheikhna Ahmada Tijani ko. Cheikhna Ahmada Tijani rajulun min ar-rijal. Cheikhna Ahmada Tijani ko o gorko e nder worɓe. Worɓe ɓen non si no haale, Cheikhna Ahmada Tijani attorte. Si ma yimo attore, ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ne'i mo. Ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni mawɓe Cheikhna Ahmada Tijani. Ndeke non awa jamaa on fof no tora heɗagol. Ɗum ɗo sago men ɗo ko haa weeta. Kono non waɗen ka bee seeɗa, gooto fof nana ko yewtetee ɗo kon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Hecci hanki o waazi ranko. Ko o waazi, to waaju makko mo o waaji on, o haali ley tariqa, woni haalaaji kadi ko ɓeydi dow muɗum, sabi o haali dow waladu zina, dow ɓii jina. Ko zina moƴƴa, ɓii zina moƴƴa. Ko o waali ɗum, kan himɓe amin, mo ceernooɓe amin, jermaaɓe, ɓe wi'ɓe hamɓe ahlu sunna en non, ɗum ko ɓe ɓami, ɓe jehi télévision Jabal Nour e radio Jabal Nour ton, ɓe kaali, ɓe gi ko fewre, ɗum ko wonaa goonga. To ɗum ko woni ko ceernoojo meɗen artiri. O wi'i, to ɓe wi'i ceernoojo on wari wi'i waladu zina, he ɓii waladu zina, he ɓii, he taaniiko ɓe natta aljanna. Wonaa ko hanko tigi, ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi'i. Ɓii zina natta, ɓiyum natta, ɓii ɓiyum natta, ɓe fu natta aljanna. Parce que ɓe ko ɓe tuuni, Allah yi'i aljanna muɗum ko laaɓi. Ko natta le aljanna hay huunde so wonaa ko laaɓi. Ɗum ko ɓe kooƴi ɓe jaari to enda. To ɗum woni ko o artiri. Ɗum woni ko o haali. Caggal ɗum o haali ɗum, o wi'i filla Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. O wi'i, Ahmad Tidiane kan he Abdul Wahhab, parce que ɓe ahlu sunna ɓe wi'i, Cheikh Ahmad Tidiane o wari, o wallay addiina, ko Abdul Wahhab walli diina. O wi'i to, ponnen ɓe worɓe ɗiɗo. O garɗo wari himɓe ley haram. He o garɗo honi he tuubakooɓe hakkunde Sahara ko Maroc he Sahara Algérie. Haa ɓii ko gorko gooto wara, gorko gooto naɓa dilla, hay hannde gooto anndaa ko o woni gorko gooto. O e ɗiɗo ɓe ndaare oye walli diina, ndaare oye habdi diina. Si en ndaari Cheikhna Ahmad Tidiane o wadda problème hakkunde al islam e al islam. Kanko o wara tan o walli addiina. O wari o walli addiina, o itti jaahilaare himɓe ɓe annda. O holli en laawol Allah ko anndirten Allah. Oye Abdul Wahhab ko o wari ley hurum Makka to Allah harmini neɗɗo wara gooto haa hela teenagal. Ko ɗon o wari alsilaam en dow ɗawaafu nayi juule, ɗon o wari o tawi. O wi'i himɓe makko kan en ngi himɓe la ilaha illallah ɓe kanana himɓe bid'ankooɓe non, himɓe no laatiiɓe ɓe wonaa alsilaam. O wi'i, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi'i, neɗɗo fuu wi'i ni ɓe la ilaha illallah, ɓe himɓe heeferɓe non, keeferagal ngal joomum ɓuri ɓattaade e maggal. Ko joomum woni keefeero. Neɗɗo fuu gi'oowo la ilaha illallah ko keefeero, to ko joomum ɓuri ɓattaade keeferagal. Wonaa ɓe woni la ilaha illallah. O wi'i Laaɗo Allah, kan degon, Aba Hurayra, jam lamndi o ko la ilaha illallah o, kono o waali himɓe, o wi'i la ilaha, jam ko la ilaha illallah. O kam ɓuri ɓattaade kande muɗum Rasulullah sallam ñande darngal. Ko ɓe woni himɓe ɓe hannde to, ɓe woni himɓe heɓɓe sawaaba, ɓe foti e laawol goonga. O wi'i neɗɗo fuu kala gooto giiɗo himɓe la ilaha illallah heeferɓe, ko ɓen woni heeferɓe, wonaa himɓe la ilaha illallah. O wi'i tinnoɗo e la ilaha illallah, la ilaha illallah. O wi'i Cheikhna Ahmad Tidiane ko o wari, o wi'i ay, jamtuɗen hanko tin. O wi'i an wi'i en la ilaha illallah, o holli en salatu, o holli en istigfar, ɗum woni ko o holli, o wi'i gaɗen. Gaɗanen ko e meɗen, wonaa ko hanko. O neɗɗo fuu wari yi'i min hannde mi tuubi, mi silmini, mi wurtike Tijjaniya, on holtin holli kan naati keefregal. Parce que o wurtike istigfar, la ilaha illallah, salatu ala nabi, ɗum ko wurti. Neɗɗo fuu yalti ɗum fuu joomum yalti ley Islam, joomum naati ley keefregal. Ko ɗum woni seɗɗa ko mi waawi haalango en faa kadi yehen yeeso, heɓa seɗɗa ko sabi o haali ko heewi hoore waawaa jogii fuu. Bisimilla. Susubay da hinay no ni ga te, nga danga susuba jingaro banda, da alaasaro jingaro banda, wo-ne ne se ni ga ne laazimi. Ga wazifa, boro yaŋ ga te susuba da wiciri kambo kulu, da almaaro kulu. Boro yaŋ ga te susuba da almaaro no i ga te, ngey do haray da baayaŋ kulu. Da hala hõ ka sohõ, da ifo no i ga te wo-din banda, jumma wiciri kambo, a gonda haylala kaŋ i ga te. To, hayey wo, hala boro ga ni jance, ga ne hayey wo si boori, ni ga ye no ga koy ga guna, yalla Irikoy diya n'i te wala a mana i te? Irikoy diya na borey biniyandi ga koy a ga, wala a mana borey biniyandi ga koy a ga? Irikoy diya, ifo ga ci sunna da i ne sunna? As-sunnatu huwa aqwaluhu sallallahu alayhi wa sallam wa af'aluhu wa taqariruhu. Sunna nga ga ci Irikoy diya sanney kaŋ a ne wa te wa naŋ. Da a sanda Irikoy diya wane goyey kaŋ a te, da Irikoy diya wane hayey kaŋ a tabbatandi yaŋ. Tabbatandiyaŋo ga ci, Irikoy diya ma di hari i na te nga jine, kaŋ manti nga no na bora yaamar da a ma te, a ma dangay a boŋ, wala Irikoy diya ma bora sifa ga ne, wallahi goyo boori. To, Irikoy diya dangay a boŋ yaŋo din, nga no ga cabe kaŋ goyo ga boori, zama hari wo da boro na te Irikoy diya jine miskaala zarratin alfa, da a si boori Irikoy diya ga nga ganji. To, nga no tarikatu Tijjaniya wane, daliiley no iri ga ba iri ma ci araŋ se, Irikoy tira ra, da Irikoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a wane hadiisey ra. Araŋ ma bay kaŋ tarikatu Tijjaniya manti a ka sunnatun no nabawiyatun wa manhajun tashri'iyyun. Sunna no, Irikoy diya wane, fondo mo no kaŋ sariya wane no, Irikoy subhanahu wa ta'ala deena da a wane diyawo deena boŋ. Ikhwatul ahbab, lokaci fo no iri ne boro ga laazimo te? Laazimo, iri ma sambu araŋ, i ne Salatul Fatihi ngey si ba ra wala? I ma fay d'a. Se ka ma Tijjani ne, haŋ kaŋ si ngey kande Salatul Fatihi min babi takhayyiri, la shay'a ala man tarakaha. A ne taali fo kulu si boro kaŋ fay da Salatul Fatihi, araŋ goono ga ma. Ma koy ga guna Jawahirul Ma'ani kaŋ ni ka ga taaro te a ra, a si kala jizu sintina, tira banda 207, iri na ci bi furo waazey ra. A ne baabu takhayyiri no, la shay'a ala man tarakaha. Waati din ga no iri ma ka alfa laazimo kaŋ iri ci araŋ se. Nga ci salaatu nga te ala nabi sallallahu alayhi wasallam, da istighfar da la ilaha illallah. Hayey wo no i ne ga te susubay da wiciri kambu, 100-100. 100-100 kaŋ ni g'i te susubay da wiciri kambu ɲa ka fo sinay. Yalla, susuba da wiciri kambo wo, Irikoy diya na borey biniyandi, wala Irikoy na borey yaamar i m'a te? Alhaali fo ra no borey g'a te, borey g'a te no gundo ra. To, Irikoy subhanahu wa ta'ala, ifo no a ga ne iri se? A ne, "Wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwwi wal asal." Irikoy ne, ni ma ni Koyo zikiri, ni ma ni Koyo zikiri ni bina ra, ganda ye ganda yaŋ boŋ, ma si sanni kulu bangandi ni bina ra. Lokaci fo ra no a ne ni ma zikiro te, susubay za da hinay da alaasar baano. To, lokaco din mo no Tijjaaniyey go ngey zikiro te. Iri goono ga hangan. Kaŋ Tijjaaniyey go ngey zikiro te lokaco wo alfa. Yalla, Irikoy diya, a na borey biniyandi nd'a, wala a mana borey biniyandi nd'a? Irikoy diya na borey biniyandi nd'a hadiisi ra kaŋ a ne, "Li an azkura Allaha ma'a qawmin ba'da salati subhi ila an tatlu'a ash-shamsu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Wa li an azkura Allaha ma'a qawmin ba'da salati al-asri ila an taghiba ash-shams ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." Irikoy diya na ci, ala raghmi anfi man yunkiru zalika. A ne nga ma ka ga goro ga marga nda boro yaŋ kaŋ go ga Irikoy zikiri. Susuba jingaro banda kala a ma koy wayna fattayaŋ. Gora din a kaani nga se ga bisa nduɲɲa nda haŋ kaŋ go nduɲɲa ra. A ma ka ga goro ga marga nda boro yaŋ kaŋ go ga Irikoy subhanahu wa ta'ala zikiri. Alaasaro jingaro banda kala wayna kaŋay. Gora din kaani nga se ga bisa nduɲɲa nda haŋ kaŋ go nduɲɲa ra. Lokacey ra mo no Tijjaaniyey go ga ngey istigfaaro nda salaato nda la ilaha illallah te. Sunna no wala manti sunna no? Irikoy diya na sunnandi, Irikoy na sariyandi. Ni ba, ni man ba, ni kaŋ ga yankar. Da ni ga yankar, Irikoy koy ga yankar, Irikoy da Irikoy diya. No, a se tarjam. Ko o haali jooni kase, yaade imo haali yaade yeeso jooni kadi ley ɗariqati Tijjaniya. O wi ko woni ɗariqatu Tijjaniya, kan woni laazimi, ko watte subakaaje, e laazimi ko watte laasaraaje, e wazifa ko watte hakkunde isaa'i e futuro isaa'i, e haylala ko watte kiikiiɗe aljumaare. O wi'i ɗum ko woni ɗariqatu tijjaniya. O to ɗum, daaren ley muuɗum en, ko woni ko ɗariqatu tijjaniya, daaren ɗum, hel huunde non ko lilaaɗo yamiri waɗe, na huunde non ko lilaaɗo yamiray, na huunde non ko lilaaɗo waɗi, na huunde non ko lilaaɗo waɗay. O wi'i to, huunde non laatiinde lilaaɗo, ɗum waɗaama yeeso lilaaɗo Allah, lilaaɗo Allah yamri ɗum waɗe. O wi'i ɗume sey ɗum golli yeeso lilaaɗo Allah, ɗum golli gollal, lilaaɗo deƴƴiti he maggal, o hollay hay huunde, o wi'ay moƴƴa na, on moƴƴi, o ko moƴƴi non. Sabi neɗɗo gollata ko moƴƴa yeeso lilaaɗo Allah, o heppay ɗum moƴƴa. Abadan, si a golli ko moƴƴa yeeso lilaaɗo Allah fuu, o hollan ɗum ko wana ko moƴƴi non. O wi'i, lilaaɗo Allah, dego, imo haalana sahaabooɓe makko, o wi'i kan wala fuu kanko me, ko ɓuri welde ɗum, foti kan wara jooɗo ley himɓe, juulɓe subaka mum en, ɓe jooɗi ɓe gaɗa zikiri faa yaade pukki naange. Kan ɗum ɓuri welgo ɗum ɓurde duniya he kon ley duniya fuu, ko ɓuri welde ɗum kanka, ko ɓuri moƴƴanaago ɗum, kan woni neɗɗo han jooɗo ley himɓe gaɗooɓe zikiri faa gaɗa julde subaka faa fudde naange. O wi'i kase, to gonɗo, o wi'i kase, kan jooɗo ley himɓe jooɗotooɓe ena gaɗa zikir, gaɗa julde laasara faa yaha futuro, na ɓurani ɗum adduniya hay kon ley muuɗum fuu. To o wi'i ɗum woni ley lokaci, wakkatiiji ɗi ɗum woni ko tijjaani en ngatta laazimiji mum en. So subakaaje, so ɓe juuli subaka, ɓe jotto, ɓe gaɗa zikiri, hay naange fuɗa. So ɓe juuli laasara, ɓe jotto, ɓe gaɗa zikiri, hay naange muta. O wi'i wakkatiiji ɗi, lilaaɗo holli wakkatiiji ɗi. Wakkatiiji ɗi kan jooɗo ley himɓe gaɗooɓe zikiri kan ɓurani ɗum duniya ko woni ley duniya fuu. Nden ne lilaaɗo holli ko wakkati o, ko wakkatiiji tijjaaniyankooɓe gatta zikiri o, ko ɗum wakkatiiji ina haani ko gooto fuu wakkan ma joomum waɗa zikiri. Ɗum ɗo woni ko hollata ko tijjaaniyankooɓe e laawol maɓɓe ngol, ko eɓe gaɗa ɗum, ko lilaaɗo yamiri ɗum. Sabi lilaaɗo wakkati ɓurani ɗum duniya he ko woni ley duniya fuu. O wi'i, he haylala ko ɓe gatta, kanɗo ko woni zikiri ko ɓe gatta kiikiiɗe aljumaare. Ɗum fuu o haali, o wi'i ɗum fuu lilaaɗo wi'i ɗum woni ko moƴƴi, ɗum ko moƴƴani ɗum ɓurgo adduna e ko woni ley adduna. Jehen yeeso ka, bismillah. Da Irkoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a wane hadiisey ra. Iri ma ka wazifa, alhaali fo boŋ no borey ga a te. Borey ga ka ga goro no ga care koli kabare nangu fo ni ga di ga zaara kwaaray daaru. To, yalla hala sunna no goro ga a teeyaŋo da zaara kwaaray daaruyaŋo wala mate? Irkoy subhanahu wa ta'ala, borey ma goro ga margu jama ga zikiri mate kaŋ cine tijjaaniyey ga a te daa'ira, daa'ira, Irkoy n'iri yaamar da, Irkoy diya n'iri yaamar da. A se no, haŋ kaŋ hana aaya zumbu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne, "Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhah." He nin Muhammad, koy ga marga nda borey kaŋ yaŋ go ga margu ga ngey koyo zikiri susubay da wiciri kambu. Ma goro ga marga nd'ey ga suuru, hay kulu se no borey din si ga a te kaŋ na ka ngey koyo hinne no i go ga nufa nda wo-din. Waati kaŋ cine wo-ne wo zumbu, kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa wajada Abdallah ibn Rawaha yuzakkiru ashabahu sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya fatta a ka ga gar Abdullahi ibn Abdurrawaha, a go ga ne Irkoy diya sahaabey se i ma zikir, i ma ne la ilaha illallah, i ma ne subhanallah, i ma ne alhamdulillah. Irkoy diya kay g'i guna, a ne, amma innakumul mala'u allazina amarani Allahu an asbira nafsi ma'akum. Wallahi, araŋ ga ci jama kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'ay yaamar da ay ma goro ga Irkoy zikiri ga marga nda araŋ. Mu'awiyatu bun Abi Sufyan, ina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi halqatin min ashabihi. Irkoy diya no ka ga fatta ga ngey gar, ngey goro ga care koli kabare mate kaŋ cine tijjaaniyey ga te din. Irkoy diya di ngey, a ne ngey se, ma ajlasakum huna, ifo no n'araŋ gorandi ne? I ne, jalasna nazkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil islami wa manna bihi alayna. Iri goro no ga Irkoy zikiri. Iri go ga Irkoy filla ga saabu a se kaŋ a n'iri te alsilaama yaŋ, a n'iri no alsilaamataray. Irkoy diya ne i se, Allah ma ajlasakum illa haza. Ay n'araŋ hã da Irkoy, ay na Irkoy kar araŋ ga, hay kulu se no araŋ mana goro kala day wo-ne. I ne, Allah ma ajlasana illa haza. Wallahi, hay kulu no mana ngey gorandi no-ne. A ne, amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum ولكن أتاني جبريل فأخبرني بأن الله يباهي بكم الملائكة. Kaŋ ay n'araŋ zayandi, Irkoy diya ne, manti sikka se no ay n'araŋ zayandi. Jibrilu no zumbu ay ga, a ne boro yaŋ go ga taray ga zikiri kaŋ malaykey goono ga bolsu nd'ey. Borey alhaali fo boŋ no i go, i ka no ga goro ga margu, i goono ga care zikiri. Amma borey kaŋ yaŋ na zikiro yankar, maana goro ga care koy kabara din yankar, i ne manti zikiri wo din ga no i go. I ne bayray majalisey ga no Irkoy diya go. Bayray majalisey. To, Alfa, ni ma koy ga guna Riyadu Salihina karayaŋ jina, manti kokor banda wane kaŋ ay si bay borey kaŋ ni na sambu kar, i ga ni ngey haŋ kaŋ si kaanu ngey se kulu ka a ra, Imaamu Nawawi wano. Riyadu Salihina bora kulu na tabbatandi i goono ga caw. A na baabun te, a ne baabu fadalu hilaqi zikir. Baabun fo neeya kaŋ ka ga zikiri bagi carey ci iri se. Unwaanu fo manga no a na deede, borey kaŋ yaŋ goono ga margu ga care zikiri, kaŋ ga care koli kabare, i wane hadiiso, nga a se no a na wo-din te unwaanu kaŋ ga ne ma du ga faham nd'a, maana adresse kaŋ ga ne ma faham nd'a. Waati kaŋ hadiiso filla, a ne, azzikru, ma koy ga guna Riyadu Salihina ra. Ay wo, haŋ kaŋ ay ga ci iri ɲa fo se. Nangu kulu kaŋ bora go, da mukaabala no ni ga ba mukaabala, Irkoy se no tira gisi fu ga ka. Wala iri ma si goy da tira, boro kulu ma goy da haŋ kaŋ ga nga boŋo ra. Boro kulu ma goy da haŋ kaŋ ga nga bina ra. Laysa fil kutubi wad dafatiri ilmun, innamal ilmu fi suduri rijal. Da i ga mukaabala te, i si a te da tira. Danga mate kaŋ cine boro koy examen alfa, ni tira calla kwaara no, tira calla kwaaray no i ka ga ni no kaŋ hay kulu si a ra kala biiko, haŋ kaŋ go ni boŋo ra no ga ni ka. To, ma gisi ni tirey ga ka. Bayray kulu kaŋ go tira ra boŋ da ganda ra no i na ka ga hantum hala a go tira ra din. Tun ga no ay ga ba ma koy ga guna Riyadu Salihina ra, baabu no, ifo no Imaamu Nawawi ne, a ne, الذكر في الشريعة الإسلامية يراد به معان كثيرة. A ne da i ne zikiri sariya ra, i ga boonu nda maana boobo. A ne, منها الإخبار المجرد عن ذات الله سبحانه وتعالى، أو صفاته، أو أقواله، أو أحكامه، أو بدعائه ومسألته، أو بإنشاء الثناء عليه، بحمده وشكره وتعظيمه. A ne, boro ma ka ga zikiri ga Irkoy ma filla day kwaaro, Irkoy ma ma ce, Allah, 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 la ilaha illallah, nga ci الإخبار المجرد عن ذات الله. A ne i ga ne a se zikiri. Irkoy ciitay, i ga ne a se zikiri. Irkoy sifo, i ma ka ga i deede boro se, i ga ne a se zikiri. Kuraana cawyaŋ, i ga ne a se zikiri. Adduwa, i ga ne a se zikiri. Alfa hay fo, a sanno kulu kokoranta, a ne, إذن ولا دليل لمن ادعى أن المراد بحلق الذكر دروس العلم. Mate kaŋ Imaamu Nawawi ci ne. A ne, boro fo kulu no sinda daliili. Boro fo kulu no sinda daliili kaŋ ga ne hilaku zikiro kaŋ borey ka ga goro ga care koli kabara din, wo kaŋ i ga boonu nda ga ci bayray majalisey. Daliili fo kulu no a ne si bora se. Amma i ga hin ga te, i ne Imaamul Bashar, i ga hin ga te kaŋ da i di Imaamu Nawawi, alaada ga ci i ma ne hã ngey si yadda nda sanno. Oh, zama basharu no, a ga hatta. Nga fundey baawo day no a deede. Zama daliili kulu kaŋ si te i se yaadin no i ga ne. To, Alfa, iri ma fay da Imaamu Nawawi sanno waani. Iri ma ka Imaamul Muslim, Sahihul Muslim ra, da Sahihul, da Hakimu, a go a na ci nga Mustadrako ra, ni ma koy ga guna. Mustadraku Sahihayni li Imaamil Hakim an-Naysaburi. Ifo no Imaamu Hakim ne? A ne, Irkoy subhanahu wa ta'ala, إن لله ملائكة سيارة فضلاء يلتمسون حلق الذكر في الأرض. Irkoy subhanahu wa ta'ala gonda malayka yaŋ kaŋ Irkoy n'i no bagi caray. Turiisi yaŋ no, hay kulu manti i goy kaŋ manti a jama no i ga ceeci kaŋ ka ga goro ga care koli kabar ga zikiri. Ma koli kabara ga ci daa'ira mate kaŋ cine araŋ Tijjaaniyey ga te nd'a din. A ne, فإذا أتوا على مجلس. Waati kaŋ cine i ka majilisa do, i ka ga gar borey goono ga zikir, mate no i ga te? حف بعضهم بعضا بأجنحتهم إلى السماء. I ga care koli kabara no da ngey wane koli fatey ga koy beena ra. فيقول الرب أين جئتم وهو أعلم بهم. Irkoy m'i hã ga ne, man ga no araŋ ka ga fun? Irkoy bay nangu kaŋ i ka ga fun ga bisa ngey mo kaŋ koy. I ma ne, أتينا من عبادك. Ni tamey do no iri ka ga fun. Ifo no i go ga te? Borey no kaŋ يسبحونك ويحمدونك ويهللونك ويستجيرونك ويسألونك. Ni tamey do no iri ka ga fun, kaŋ go ga alhamdulillahi, i go subhanallahi caw, يهللون, i go ga ne la ilaha illallah, i go ga ni ŋwaaray, i go ga deeni ga. To, hadiisi wo i ne kaŋ Imaamul Muslim filla iri se nga wane sahiiho ra, da Imaamul Hakim, nga no ga cabe kaŋ majalisey kulu kabara din manti bayray wane ga no a go. Yalla alfa Irkoy Diya ga no araŋ ga jaahiltaray daŋ baakasinay koy? Irkoy Diya no si fayanka bayna hilaqi zikri wa hilaqil ilmi. Irkoy Diya no si hin ga fayanka ga ne bayray koli kabara da zikiri wane koli kabara, nga no si fayanka. Ya khasaratu alayhim. Ar-rasulu bari'un mimma yaqulun. Irkoy Diya barre da ga fun haŋ kaŋ ga i go. Alfa araŋ di koli kabara ya sunnatun no nabawiyyatun wa manhajun tashri'i. Irkoy sunna no alfa. Annabi ɲamma sunna no, shari'a no alfa. Irkoy Diya da Irkoy yaamaro boŋ no Tijjaaniyey goono ga a te. Zaara kwaara kaŋ i ga daaru din, araŋ manti kayfi hari no alfa. Zaara kwaara din, araŋ mana di kaŋ a go no a si no i ga ngey wazifa te. I ga a te day no littazyin. Iri ci kaŋ hunkuna da i ne boro beeri fo do alfa ni gonda anniya kaŋ ga koy, a na ni no fondo ma ka ga di nga, ni si konda bankaaray yaamo. Ba ni ga koy ga hi no ka di, koy ga hi ga daŋ ga koy bankaaray hanna ya. To, mate no alfa da ni go ga Irkoy subhanahu wa ta'ala zikiri, ni si nango soola? Ifo no boori ga bisa zaara kwaaray? Ifo no bisa ga ba, manti jabba kwaaray no iri go daŋ? Ifo se? Booro se no iri go ga daŋ, wala? To, wo kaŋ ay ga ma alfa, zaara kwaara yaŋo daaruyaŋo sinda taali fo kulu. Zama Irkoy Diya mana ne kala hã, la yazkuranna Allaha aqwamun fi dunya ala al-furushil mumahhada yudkhiluhumu ad-darajatil ulya. Boro yaŋ ga ka ga goro daariji hanno yaŋ boŋ alfa, i kwaaray no, i ciray no, hay fo kulu kaŋ alfa. Daariji i ga daari ngey bindi ra ga ka ga goro a boŋ, kaŋ gora ga zikiro din no g'i daŋ aljanna darja jeerey ra. Wa haza ma nashhadu ya ibadallah. Alfa, da Irkoy koddor alfa, ni wo si faham. Ni ga ka no ga hangan iri se zikiri fo dumi no i goono ga te zaara kwaara din boŋ. Waati din ga no ni ga bay kaŋ hala zaara kwaara no i goono ga gana, wala Irkoy no i goono ga gana. Kaŋ i ka, manti astaghfirullah no i goono ga ne. Irkoy, iri go ga yaafa ceeci nga no i goono ga ne, wala? I si ga ne astaghfirul khirqatal bayda mi. I si ga ne, hey, koko kwaara, iri goono ga yaafa ceeci nga mi. Irkoy no i ne. Wala? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin no i goono ga ne. Irkoy ma salaatu daŋ iri jine funa ga Muhammad. I si ga ne Allahumma salli ala al-khirqatil bayda. I si ga ne Irkoy ma salaatu daŋ koko kwaaro kaŋ ga iri bindo ra. I si ne kala la ilaha illallah no i goono, koy fo kulu si kala Irkoy. I si ga ne la ilaha illa al-khirqatil bayda mi. Ya wo no i goono ga ne. I si ga ne koy fo kulu si kaŋ na ka koko kwaara, koy fo kulu si kaŋ na ka Irkoy. To, Irkoy da koko kwaara din si ga fayanka ni wo. Jaahiltaray to da nin no-din. Ihinkanta alfa. Irkoy subhanahu wa ta'ala wo si ga ni koko kwaaray guna. A si ga ni bankaaray kwaaray guna. Ni anniya no a goono ga guna. Kaaba alfa, ifo no go da a ga, manti zaara bi no go a ga. Biiri wo binde alsilaamey konna me. Alfa da kaŋ Kaaba zaara bi no go a ga, araŋ goono ga koy ga tawaafa ga windi. Da day Irkoy koddor ni daŋ ni bina ra kaŋ Kaaba ni go ga koy ga tawaafa, ni sirku. Da ni daŋ ni bina ra kaŋ koko kwaara no ni goono ga ka ga gana, ni sirku. Amma ma daŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala no, nga no ni goono ga zikir. Koko kwaara go, a si wazifa ga te. Iri wazifa daliiley neeya, fil kitaabi wa sunna. Bismillah. O wi'i woni himɓe wiiɓe lalle kan en jaɓi ɗariiqatu Tijjaani, amma jooɗo daa'ira ko ɓe jooɗi ɓe gaɗa ɗum, ko woni maana ɗum, jonde maɓɓe nde woni ɓe jooɗo ɓe gaɗa wazifaaji maɓɓe ɗi. O wi'i to daliili ko kan hollata e ɗum kan woni dego Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallama, aaya jippike he makko wiide o jooɗo o muña hawtugo e himɓe gaɗooɓe zikiri. O jooɗo hawtodo waɗooɓe zikiri kiikiiɗe e subakaaje, o jooɗo hawtida ɓe, o wara muñal o jooɗdo ɓe. O sey dego Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o yaha yaasi, o tawa yimɓe na gaɗa zikiri. O wurti, o wari yaasi, sey o tawi yimɓe iɓe waɗa zikiri. Abdullahi no ɓe waɗa zikiri, ɓe waɗa zikiri, ɓe haala zikiri faa heewa. Iɓe waɗa, sey Nulaaɗo wari lamndi ɓe ko sabi oɗon waɗa zikiri o. Ɓe wi'i wallahi kan ina ɗon waɗa ɗum no. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السكوت، السكوت لكي نسمع الكلام. Jente nanen ko waajo on se wowli gasata, acce fanke, acce fanke ɗum ko huunde moƴƴere, fof no tora dobbilagol fii Allah e Nulaaɗo. اللهم صل على سيدنا. Tabi. Naam. O wi'i ɓe jooɗo, o wi'i ko jonni on ga, ko zikiri mo gatton on, mi lamndi ko hen Allah ko jonni on ga. Ɓe wi'i wallahi ɗo min woni miɗen waɗa zikiri sabi Allah, miɗen mamta innde Allah, miɗen jetta Allah, sabi ɗum ko waɗi min sahaabooɓe Lilaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗi min yimɓe suɓaaɓe, dow ɗum ko miɗen jetta Allah. Lilaaɗo wi'i ɓe, wallahi, mi lamndi on ni, fay mi lamndaaki on, miɗo anndi dow ko gonɗon ɗo. To Allah seyni on ko onon, ko wonɗon gaɗa ɗum on fuu, on yimɓe yaafaaɓe. Allah o wittanike on. Kala zunubaaji mo ɗi ngaɗɗon fuu, Allah yaaforike ɗum. O wi'i ɗum no holla ko daliili ko woni jonde nde Tijjaani en ngatta jooɗoode, ko nde artaama, nde waɗaama gila yeeso Lilaaɗo sallallahu alaihi wasallama. Ɗum ko sunnatu O wi ko sunna non ko Lilaaɗo Allah waɗi, saabo makko gaɗi gila yeeso makko. Ɓe jooɗo dogo no Tijjaani en jooɗorto gaɗa zikiri, ɓe jooɗike fay Lilaaɗo no jooɗi, himɓe jooɗake gaɗi zikiri wano non. O wi ɗum wonana ka sunna. O Tijjaaniya, le sunnatu Rasul sallam woni le kiite Allah non. Allah waddan ɗum Lilaaɗo Allah, o holli ɗum himɓe makko, himɓe ɗon waɗa ɗum. O wi ɗum ko sunna non. Wana wi'e ko bid'a na ko fuɗɗa na, ko yeeso Lilaaɗo ɗum fuɗɗa, ko yeeso Lilaaɗo woni ɗum waɗe. O wi, ƴaɓɓoɗen seɗɗa. Ɓe wi, jooni Tijjaaniyanko e ɓe gaɗa wirdi maɓɓe, e ɓe daɗɗa lefol danol. Ko lefol danol ko ɗum ko bid'a, ɗum ko sirku, ɗum ko moƴƴa, ko ɗum ko woni ɓe dewa. Ko kade ko Allah wi Lilaaɗo jooɗo hawtaade himɓe waɗooɓe zikiri ley daa'ira, wana ko daa'ira Tijjaaniya, ko daa'ira to annde janngete, to himɓe piloto annde he ceernooɓe, ko ɗum Lilaaɗo wi. Ɗo ko ɗum Allah yamri Lilaaɗo, wana ley nokku himɓe waɗooɓe zikiri. Kam ceerno o lamndi o wi, hamɓe ɓuri anndugo na Lilaaɗo ɓuri anndugo? Ko hamɓe anndi, Lilaaɗo o annda, ko Allah yamiri Lilaaɗo, Lilaaɗo annda, ko hamɓe ɓe anndi. Ay, Lilaaɗo o anndi daa'ira to annde gannde filete, imo anndi daa'ira to zikiriiji watte. Allah wi o jooɗo hawta himɓe waɗooɓe zikiri. To o wi lefol danugol himɓe daɗata gol na jaɗɗa zikiri, lefol gol woni gol wala himɓe no waɗan zikiri. Ko wana lefol gol himɓe toro, wana lefol gol himɓe dewa. Ko Allah himɓe dewa. O wi sa a wanda fu gara nokku to ɓe watta zikiri ɗo. Se ɓe wari, ɓe wala ɓe gi'a lefol gol astagfirullah, lefol gol yaafooɓe. Ɓe wala ɓe ɗon, e astagfirullah, Allah yaafoɗa mi. Ɓe wala ɓe gi'a Allahumma salli ala haza, dow lefol ngol. Ɓe wala ɓe wi'a non. Ɓe gi'a Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ko ɗum woni ɓe gi'a. Wana he lefol ngol woni ɓe salatu. Wana he lefol ngol ɓe turo yaafuye. Wana he lefol ngol ɓe gaɗa, ɓe gi'a lefol ngol woni wala yimɓe no jotto ɓe waɗan wazifa maɓɓe, Allah no jaɓan. O wi, jaha ka Makka. Sa a yehi Makka, tawafu mo gatta o. Sa a waɗi ley niya maɗa an ko tawafu maɗa aɗo lefol filangol suudu Kaaba ngol woni aɗo waɗan tawaf. To ɗum ko shirku woɗa. Ko yaadu Makka waɗay. Allah yiɗa ɗum. An gaɗo wazifa, sa a hoƴi ley ɓernde maɗa ko lefol danol ngol woni aɗo tokki, aɗo waɗana wazifa ma, a haylallaaji maɗa, zikiriji maɗa, ɗum fu wala, ɗum ko sirku. To ko ɗum o wi yimɓe annda, ko wana Kaaba, ko yimɓe ne njaha Kaaba, ko wana Kaaba yimɓe ne rewa, ko Allah yimɓe ne rewa ton. Ko wana lefol danugol yimɓe ne rewa, wana lefol ɓalugol yimɓe ne rewa, ko Allah yimɓe ne rewa. Ɗo to wazifa ɗo, wana ko lefol rewolgol, de danugol yimɓe ne rewa, ko Allah yimɓe ne rewa. Lefol danugol woni, ngol wala yimɓe na rewan Allah, yimɓe ne waɗan wazifa. Ɗum woni seɗɗa ko min deeni. Ɓe janto innde Allah, hiɓe wi'a la ilaha illallah, hiɓe wi'a astaghfirullah, hiɓe wi'a Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Siiga Salatul Fatiha lima ughliqa. Salatul Fatiha ko kala mo Allah yeɗi heɓata Salatul Fatiha. Si a yeɗaaka Salatul Fatiha lima ughliqa, haɗata ko e Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Salatul Fatiha lima ughliqa no jogii izunu. Izunu on ko ma jonneɗaa caabi si naataaka damal. Si a alaa caabi, a jonnataake Salatul Fatiha lima ughliqa. A haɗay Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. O wi'i kadi yimɓe yo anndu, kala yahuɗo Makka hajju, wonaa yahugol suudu Kaaba ndun, wudere ɓaleere nde, wonaa yimɓe yahata hajjangol wudere ɓaleere nde. Wonaa suudu ndu yimɓe ɓe woni hajjanoyde. Yimɓe ɓe woni yaarde ko hajjoyde ko Allah farli yo hajjoye, yo yehe ka suudu makko wange. Kala yaarɗo Makka wangagol suudu ndun o yaari, o wonaa hajju yehi. Weƴƴituɗo wudere wazifa kadi no jooɗi no wirdo, o waɗi ko wudere nden o woni wirdanaade, wonaa wirdo o woni waɗde. Wudere nde waɗira ɗum kadi ko sirru, no waɗi secretji ko wudere nde waɗanaa ɗo. Ndeke noon kala ko yiɗaa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo waɗi, wata kiritiku, si a waɗataa accu waɗooɓe waɗa, wata yeddu, an haaɗu e ko watta ko. Ko ɗum kanko Ceernoojo on holli, ndeke noon ndee ɗoo wudere wazifa, dental Cheikhna Ahmada Tidiane, e haala makko arana, o wi'i, Abdul Wahhabi ko o woni neene e baaba ko wiyetee Wahhabiya kon fop. Kanko fuɗɗi problème e nder Makka. Makka, Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, Makka ko hurum, piirataake, ƴiiƴam hibbataake, o haali ɗum. Kanko Abdul Wahhabi fuɗɗi memminde piiro, fuɗɗi warde hibba ƴiiƴam e nder Makka. Ɓe wari guluuji 70 annaba e waliyaaɓe Allah e nder hurum Makka. Kanko fuɗɗi on fitina, haa hannde ko ɗum woni yahude, haa hannde ko ɗin problèmeji makko woni yahude. O wi'i en ndaara Cheikhna Ahmada Tidiane o ari Algérie e Maroc. Cheikh Tidiane ko Irakiyenjo, o ari Fas, o woni hakkunde Algérie e Maroc. Cheikh Tidiane o ari, o addi ko astagfirullah, o addi ko la ilaha illallah, o addi ko salatu ala nabi. Hay e huunde Cheikh Tidiane o ɓeydaali e nder diina. Cheikh Tijjani o wi'i, kanko Cheikh Tijjani o haali e deftere makko Jawahirul Ma'ani, o wi'i, ndaare e diina mo Allah subhanahu wa ta'ala addi jippini e mooɗon. Kala ko yiiɗon e nder diina he, ko Cheikh Tijjani, kala ko o haalani on alaa e nder deftere Alqur'an, alaa e sunna Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, tertoɗe moƴƴa. Kala ko tawɗon Cheikh Tijjani haali, o haali ɗum no ka nder Alqur'an, o haali tawi no ko e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, jokke. Enen ɗo fof en anndi hannde alaa ko ɓuri waawde laɓɓinde kaaro si wanaa eau de javel walla Omo. Astagfirullah ɓuri waawde laɓɓinde julɗo. Kala mo wiyata astagfirullah, o wonaa julɗo. Goo. Kala mo wiyata la ilaha illallah, o wonaa julɗo. Kala mo juulata e Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, sabu Allah daali ka Alqur'an, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi." Ndeke Cheikh Tijjani, o ɓeydaali hay e huunde e nder diina. O ari ko moƴƴingol diina o. O waɗi programme makko, o yuɓɓani yimɓe ɓe tan welsindaare. Bimbi, yimɓe haray no welsiri, o waɗi ɗon laazim e wazifa. Si woni hay yimɓe arti golle, si fotoro juulaama, hari yimɓe ɓen jotto ka juulirɗe wona e wowlude, jokka e haalaaji aduna, o waɗi ɗon wazifa, yo yimɓe wirdo haa leer fu geeƴona, ɓe juula ɓe hoota. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. صفوف المسلمين الذين لم يؤمنوا بالله ورسوله. Kadiya fo go no kaŋ a go ga sikka te, borey go no ga sikka sikka ga, amma wo-din da day boro daŋ ni bina ra kaŋ yaadin no, yaadin no. Da ni daŋ kaŋ ni bina ra manti yaadin no, to ni moora. Kaŋ ga ci ne wazifa ra se ka, Irkoy Diya i no a ga ka. Irkoy Diya diyaŋo i na ganji, i na si no. Alal hakiika, hayo wo i ne Irkoy si hin ga te me, wala? Irkoy Diya ma ka, i ma di a. I ne a bu, a ga nga saara ra. To, ay ɲa ka fo sinay, iri wo iri si moorandi bo. Haŋ kaŋ ni cimandi nd'a, kaŋ ay cimandi nd'a no ay ga sambu ga ni no ma bay kaŋ a ga te. Irkoy Diya Muhammadu alayhi salatu wasalam, manti alsilaama kulu kaŋ go no, araŋ cimandi kaŋ a na Isra'u te? Araŋ cimandi kaŋ a na Mi'raju te? Araŋ cimandiyaŋo kaŋ hay kulu kaŋ a di a ra kaŋ a deede cimi no? Da boro mana cimandi nda wayne ay me ciino boŋ alfa, nin da Makka cafarey kaŋ yaŋ ne ngey mana yadda nd'a kulu afo. Irkoy Diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, han kaŋ hane a tunu, a goono ga koy Isra'o do hala a ga to Baytul Muqaddas. A mana bisa Annabi Musa ga. Saara ra, qa'iman yusalli, mate kaŋ cine a ci nga wane hadiiso ra. Nga bisa Annabi Musa ga, a goono ga kay ga jingar nga wane kabiro ra. A bu mo, i n'a fiji wala? Kaŋ a bisa noodin, Irkoy Diya te annabi ɲammey se liman Baytul Muqaddas. Ni ga a cimandi? Annabi ɲammey kulu zumbu nda ngey fundey nda ngey gaahamey, i bu mo, i n'i fiji ngey saarayey ra. A te i se limam. A se no i ne Irkoy Diya se wa imamul mursalin. Kaŋ a ziji ga koy beene noodin alfa, i boobo kulu kaŋ ka noodin a di ey beena ra, kaŋ ra Annabi Musa go, haŋ kaŋ ti nga nd'a game ra araŋ ma. Wala? Nangu hinza no deedandi ngey ga ci araŋ se kaŋ a di Annabi Musa, a di annabi ɲamma cindo mo nangu hinka. Ka saara ra bisa ga goono ga jingar, hala a ga to Baytul Muqaddas a na gar a sooli wala a n'i jingarandi, ka koy beena ra a di a. Annabi Musa no Irkoy ga hin ga fundi daŋ a ga, ga a tunandi, wala? Amma Irkoy si ga wo-din te Irkoy Diya se. Wala ya danga ni, ay mana di alfa alsilaama boŋ futu kulu kaŋ ga ceeci nga ma nga annabi ɲamma darza kaŋ Irkoy na no nakasandi kala iri boro cindo kaŋ si hay fooyaŋ bay. Shun haza, Irkoy Diya ga ci iri se ga ne kaŋ Irkoy na malayka gisi nga wane kabiro boŋ. Cimi a ga ne nangu kulu kaŋ bora na salaatu daŋ nga ga, Irkoy ga nga fundo daŋ nga ga, a ma ne filaana, filaana ize go laabu ya-cine filaana. Maana khalaqa Allahu malikan wa a'tahu sam'a al-khalaiqi wa huwa qa'imun ala qabri iza mittu ila yawmil qiyamah. A ne da day i na salaatu daŋ nga ga, a ga ne, salla alayka fulanu bun fulan. Filaana, filaana ize, a na salaatu daŋ ni ga nin Irkoy Diya. Fa yusalli Rabbu ala zalika al-malaikati bi kulli wahidatin ashara. Irkoy ma salaatu daŋ may ga? Bora ga kaŋ na salaatu daŋ Irkoy Diya ga, salaatu boŋ fo kulu boŋ 10 no Irkoy wano ni ga te. Nga ci nangu kaŋ iri ne borey mana faham ye, wala i mana alfagey mana faham. Irkoy salaato bisa nin wo ni Kuraana cawyaŋo, nin jaahilo kaŋ si ga kay hirray ga. Wala manti a wo no iri ne bifo? Iri ne salaatu boŋ folloŋ, A bisa ni se nin jaahilo Kur'aana, kala manti jaahil bo. Boro kaŋ si ga kay Kur'aana hirray ga, asalaatu boŋ 1 miliyo. Kur'aana ra manti noodin no i na zina harramandi, alfaga? Wala? Kur'aana ra manti noodin no, alfa, Irkoy na ciinay harramandi? Manti noodin no Irkoy na tangari harramandi, wala? To, alfa, nin alfa, ni ka ga Kur'aana caw, ni ne Irkoy na tangarikom laali, wala? Ni na zina laaliyaŋo caw, haya kulu ni na caw a go Kur'aana ra, ni na daabu ni koy ga hayey wo kulu te. Mate no goono ga te? Alfa, manti ay no ci bo, ma ga ye ga ka ni lakkalo banda, Irkoy diya ne, rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu. A ba boro yaŋ kaŋ goono ga Kur'aana caw, kaŋ Kur'aana go g'i laali. Irkoy diya ga ci hadiisi ra kaŋ, inna min sharri nnaasi rajulan fajiran yaqra'u kitaballahi wala yar'awi ila shay'in min zalika. A go bora wo kaŋ jaasa borey kulu, boro kaŋ ga Kur'aana caw, ni si ni boŋ i waazu a ga. Taari si boori ma daabu koy taari. Zina si boori ma daabu koy zina. Zina kaŋ i ga ba ngey ma no fondo ma ba, zinayzey kaŋ i ga ba ma ba din. A se no i go tangamey wo-din te. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala, ni di alfa Kur'aana, ni Kur'aana cawyaŋo alfa, a sinda ni se gomni kulu ni kaŋ ga goyey wo dumo te. A sinda ni se gomni kulu. A go ga ni laali no, a go ga ni laali no, harfu fo kulu go ga ni laali no, alfa Irkoy go ga ni laali, malaykey go ga ni laali, hay kulu kaŋ nduɲɲa ra laali kulu kaŋ go no go ga ni laali, zama ni si ga kay Kur'aana cawyaŋo lalabay ga. Haŋ kaŋ Kur'aana ne ma te, ni si ga te, haŋ kaŋ ga ne ma kay, ni si kay. Kur'aana cawko wo-ne dumo alfa, a bora Kur'aana caw gomni no. Ma Irkoy sanno fiti. Ma daabu ga koy haya kaŋ a na ni ganji te, danga ni ne Irkoy se, wallahi, ay ma, ay di, amma ay mana yadda. Salaatu bine iri mana ma nangu kulu kaŋ i ne boro goono ga a daŋ Irkoy diya ga a go ga ni laali. Yaadin ga a boŋ follonka, a te ni se sufuray nda suuji nda gomni ga bisa nin kaŋ ga Irkoy kuta wane Kur'aana boŋ miliyar. Ni ba, ni mana ba wo-din, koy ka da ni lakkalo. Kala day da boro si ni lakkal hinne. To, Irkoy diya wo kaayaŋo kaŋ i goono ga ci din alfa. Kaŋ a ga ka jin alfa, Irkoy diya, a goono ga marga nda jingarko kulu nga jingaro ra. Ni ba, ni mana ba, Irkoy diya go ga marga nda nin, ni bay, ni mana bay. Irkoy diya, a kutuba borey se susubay, a tun ga kay, a ne hay kulu no si no kaŋ, ma min shay'in lam arahu illa wa ra'aytuhu fi maqami haza, hatta aljannata wan nar. Hay kulu no si no kaŋ nga mana bay wala kaŋ nga mana di kaŋ manti nga wane nangu kayo kaŋ nga go ga kay ra nga diya no Irkoy na nga cabe. Hala jahannama nda aljanna Irkoy na nga cabe nangu kaŋ nga go ga kay wo. A ne, uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum misla aw qariban min fitnati dajjal. Ay nango ra Irkoy na wahayu te ay se kaŋ Irkoy ga araŋ jarraba araŋ wane saarayey ra. Irkoy ga araŋ fitina, fitina kaŋ ga saba nda mate kaŋ Dajjal ga araŋ fitina, wala haŋ kaŋ ga maanu nda a cine. A ne kaŋ Irkoy diya ne boro kulu kaŋ bu, a saara ra i na tunandi, a goono ga goro, wala? Ifo no Irkoy diya ne? A ne i ga ni hã no, i ga ne ni se, ma qawluka fi haza rajuli? Alboro wo, ifo no ni go ga ne a ciine ra? Irkoy diya goono ga kay mo. Da Irkoy diya si no, i si ne haza rajuli me. Irkoy diya no ni ci manti ay no bo. Ma qawluka fi haza rajuli? Ifo no ni ga ne alboro wo ciine ra? Haza wo, i mana ne Irkoy diya fa. Haza wo, boro kaŋ goono ga goro, kaŋ ga i na ishaara te alfa. Ismu isharatun no lil hadir. Alboro, ifo no ni ne a ciine ra? Handi hane no alsilaama ma ne, wallahi iri cimandi nda a n'iri kanda iri boŋ kaanu. Cafari ma ne, wallahi ay ma day borey go ga sanni fo ci a ra no ci, i ma ni ɲa jin hala ma koy ganda. Wo-ne wo Irkoy diya ga alsilaama kulu nga buuyaŋo hane, ni goono ga ma. Ba boro 1 miliyo no saba ga bu alfa. Jama jare-jare kulu ra, wa ma zalika ala Allahi bi aziz, Irkoy koytara no me. Hala hõ ka sohõ da ni ga jingar kayna goono ga marga nda jingarko kulu. Ni tayya ra mate ni ga ne, ni si ne, assalamu alayka ayyuhan nabi. Subhanallah. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Hallasi ma bare ni ga biɲaŋ ma. Boro ga ne boro kaŋ si ne se, he, nin, ni kaŋ go kay. Ya wo no i ne ni ga ne, ya no ni go ga ci bo. Wo-din no ga cabe Irkoy diya go ga marga nda nin alfa, ni ba, ni mana ba. Ni yadda, mana yadda. Irkoy diya no na ci. Ala ayyati hal, ɲa ka fo te, iri ma wo-ne guna nda iri wane basiirey wane moy. Iri ma wo-ne kulu ba'idan an haza. Iri ma ka alfa, i ne hunkuna annasaara no na tele te. Araŋ président kaŋ go Ɲamay hunkuna, a goono ga alfa ga nga discours te, da boro na kabe te leera follonka ra nduɲɲa ra, ni ga di a nango kulu wala? Annasaara mo no Irkoy no bayray kaŋ na wo-ne te wala? Irkoy wo no, Irkoy subhanahu wa ta'ala se a no hina. Irkoy kaŋ na annasaara no hina, wo-ne no bayray wo-ne no wo-ne te. Nga no si hin ga kande Irkoy diya jingarkoy kulu do. Ha? Irkoy no borey si bay, i si Irkoy koytara bay, ɲa ka fo se. Irkoy diya goono ga marga nda nga baakwa no, almar'u ma'a man ahabba. Nangu kulu kaŋ boro go no, Irkoy diya goono ga marga nda nin. Da ni ba ni ga di a mo hayey ra, da ni ba ni si di a, da ni na yankar. Alam taraw man darrahu zukamu yunkiru miskan fa'ihan akwamu. Bay kulu kaŋ hungum sanda no go ni ga, Alfa, da maafa ka ga, i ka ga daŋ ni niina ga wo turare, ni si ma hawo. To, hungum zaŋay no, Alfa, taba Allahu ala qulubihim wa ala absarihim gishawa. Ayyuha al-ikhwa, hay kulu kaŋ iri wo goono ga ci Tijjaniya, iri gonda daliili. Sohõ iri ga no mutarjim, yutarjim hada. Bismillah, tafaddal. Naam. O wi, himɓe wi, lilaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, i wi'a ne wara se neɗɗo miɗo waɗa wazifa. Imo wara le nokkuure wazifa ɗo. Himɓe wi ɗum waawaa waɗde. O wi to, wonaa a goonɗini ko lilaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ñande no o yahno waɗi mi'raaji, o yahno dow, o jaɓoyno ko julde warde. Wonaa ñande ma a goonɗini ko ñande lilaaɗo Allah o hawri he Muusa. A goonɗini ko hawri he lilaaɓe ɓen fu, faa ñande ma kan Allah waɗano innde ko wiyetee Imamul Mursalina. Faa ñande ma ko Allah waɗano innde ko wiyetee Imamul Mursalina. Wonaa on goonɗini ɗum? O neɗɗo fu goonɗini ɗum. Annabi Muusa ko maayɗo. Ñande lilaaɗo hawri he makko nokkuuje tati. Lilaaɗo witti he makko na Beytul Muqaddasi, o tawi Nabiyullahi Muusa na juula ley kabriire muuɗum. O witti he makko, fade makko hewto Beytul Muqaddasi, o tawi Nabiyullahi Muusa toon na siri, na doomi faa lilaaɗo wara julde he maɓɓe. Ko julde he maɓɓe ɗon, hamɓe heewɓe ko lilaaɗo hawri he maɓɓe ɗon, ɗum fu en nani ɓe fu na. Ko lilaaɗo witti ɗon fadde makko yaade to jaɓo, to julde makko to, o tawi Muusa ley kambuuli jeegom to Muusa na doomi o to. Nokku hawri he makko, o juldi he makko, o yewtidi he makko. Ɗum Allah waawi waɗde ɗum, amma Allah waawaa lilaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o wara o nokku to wazifa watta e nokku to julde watta ɗo. Ay ko Allah waɗi Muusa duuɓi foti maayde. Ko lilaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama imo wondi kala gooto fu. Kala gooto meɗen fu ñande maayta, Allah na lamndoto lilaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Ɗume giiɗaa ley fii o gorko o? O gorko gonɗo maayi o, ko giiɗaa ley fii makko? O julɗo, o keefeero, lilaaɗo ƴamte. Sabi ɗum ko ñande darngal, ñande Allah daranto himɓe, hiitano himɓe, ñande ma kan julɗo wiita lalle, minen min gonɗini lilaaɗo Allah. Min gonɗini lilaaɗo Allah, lilaaɗo Allah hollan ɓe ko ɓe gomɗini. Keefeero ñande wiita lalle min ɗo ko mi mursi, ko mi yi'i lilaaɗo mi gomɗinay o. Ñande mayde an, lilaaɗo warno kan. O to kala gooto meɗen fu, lilaaɗo na wara to muɗum sene juula. To julde meɗen to gonɗen ɗen, ɗe eɗen juula, attahiyatu eɗen jannga to wi'ete, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu." Ɗum ko o gonɗo ɗon, mukhataba non, imo ɗo, aɗa waɗa "Assalamu alayka." Ko o woni ɗon. Ko gooto, kala yimɓe miliyo kono foti juula fu, lilaaɗo on to maɓɓe. Kala yimɓe miliyo sene maaya fu, ɓe fu lilaaɗo waran to ɓe. Nden ɗum hana ko yimɓe jogoto wi'a o lilaaɗo waawa warde ni annda to nokku wazifa. Ko to wara. Ɗum hatta, ɗum wala fu dalilu ko neɗɗo wi'ata lilaaɗo waawa warde to wazifa watte na to julte na to yimɓe mayta. Ɗum fu sabi lilaaɗo yimɓe mayɓe, annabi Muusa en ɓe ummike ɓe kalde lilaaɗo, ɓe pota lilaaɗo darja. Nden ne darja lilaaɗo ɓuri darja ɓe fu mawɗe, mangu. Donc, fadde Allah hokkugo ɓe fu darja o, ɓe kalda e lilaaɗo, ko lilaaɗo haani Allah hokka darja mawɗo. Nden Allah hokki o ɗo, giɗɗa, a wiɗa, ɗum Allah hokki o. So a jaɓi, ɗum ɓuri nafde ma. So a salake, ɗum ka Allah waɗi. Ko ɗum woni ko mi wi'i en seɗɗa. Weddi ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama okki Seex Tijjaani laawol ngol kadi ko yaqzatan, ko e pinal, wonaa hay e ɗoyngol. Woɓɓe inni wo honno ɗum wonirta hakkunde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e Seex Tijjaani, duuɓi ɓuri guluuji no, ɓuri duuɓi wuluure e goɗɗum no ɗo, honno Nelaaɗo okkirta Seex Tijjaani laawol ngol, tawa kadi wonaa e ɗoyngol, wonaa hay e huunde kadi, ko e pinal, junngo e junngo. O wi'i ɗum wonaa ko satti anndude, dalil wonaa ko suuɗii. Kala gomɗinɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no gomɗini Allah, Allah daali ka Alqur'aana, wi'i Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko Imaamul Mursalin. Nelaaɗo julni 313 annabaaɓe Allah. Te ɓee ɗo fof no atti annabi on mayde. Ñande Nelaaɗo ittanoo Makka, o adda Baytul Miqdas. Ko ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama julni ɓe ɗo subaka darɗe ɗiɗi, o feƴƴi, o yehi kan Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo enen fof yen gomɗini Nelaaɗo ko Imam Mursalin. Te Nelaaɗo, hakkunde Nelaaɗo taw e Annabi Muusa, Annabi Iisaa no ɗo. Annabi Iisaa kan neeɓi ko maayi. Wonaa haala kan Annabi Ibrahima en, Annabi Iisaa en, annabaaɓe 313. Nelaaɗo ari julni ɓe ɗo, Nelaaɗo woni almaami. Annabi Ibrahima dari fewndo keesi Nelaaɗo, Annabi Iisaa no ni, Annabi Muusa no ni. Nelaaɗo julni ɓe subaka, Nelaaɗo feƴƴi ɓe yehi mission o yiidoygol e Allah subhanahu wa ta'ala. Ndeke si innaama noon, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam okki Seex Tijjaani laawol Tijjaaniya ko yaqzatan, ɗum yeddinaaki. Goɗɗo wota wi ganndum maako, woni ke jiifa maako, ko ɗum yeru ko annduɗaa ɗo ko tun woni ganndal. Ko a anndaa ko, wi a anndaa. Ɗaɓɓa no anndira haa anndaa ko a anndaa ko. Kono an ko a anndaa kon, a anndaa kadi wooda ko fenaande. A gomɗini Nelaaɗo ko Imaamul Mursalina, o julni ɓee ɗoo fof ko maynooɓe. Allah wurnitii ɓe, ɓe fof ɓe wuuri, ɓe salmondiri e Nelaaɗo, Nelaaɗo julni ɓe, ɓe waɗi duwaawu, Nelaaɗo immike yehi. A gomɗini ɗum ɗon. Wata haɗo, wata ɗum kadi, wata haɗe gomɗina kadi ko wi'a ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam okki Cheikh Tidiane laawol ngol ko. Wata yeddu, sabu a anndaa. Annduɓe binndi fof, so a ndaari defte haalɗe fii Tijaniya ɗe fof no haali ɗum. Cheikh Abdourahimi Kula, rajulun waliyyun min awliya illah. Cheikh Abdourahimi Kula. O alaa karamoko hay e gooto, o alaa ceerno si wonaa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo okki ɓe laawol ngol kadi ko yaqzatan. Wota yeddu. Kala ko a anndaa ko wi a anndaa. Ɗaɓɓa no anndira. Si a ɗaɓɓataa no anndira, wata a yeddu. Ndeke no wi'ooɓe kadi wonde si eɗen juula, ndaar wiyetee ko assalamu alayka. Kala juulɗo juuloowo si hewtii ka o salminta Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tawete ɗo.